Kamoranche epaara eye yatonyarire. Engaki ende naende egari njagwete igaa, eko yare konyarekana, eparapara eria egatongo keria getichwe, yare koba buya. Omonto oetwe egasi y'ogoticha epaara eye iga acharogete akagenda eremo nsa. Omonto oetwe egasi eye iga atigete enusu, naki ekora chigari chikona kogwa botambe, buna bono nanga acharitebeti ng'a onye tari egetongo yatigete aria. Abanto baito banya koumia engaki enyinge nsa, eparapara y'eremo kogenda Keumbu. Korwa gianchere, nonya egari eyio yagwa yaiya yamochia goita abana. Igo etawatari motebie omonyene oyo oyoetwe eparapara korosia, enyarekane ayerosie, airane arosie. Tokorokoka Kirufa korwa estage bodaboda ya Keumbu. Epara togokorera ebiasara, chigari, obosombi nere eye ekorwa korwa Keroka gochia Bosongo. Epara omonchini oetwe epara eye akanyerosia. Ekero anyerosia akarosia eside eyemo agatiga eside yende. Abwo ase esegi eye ere ase ebitongo, ebitongo ebi biang'e koba bigotoumisa, buna omonto bw'ebibi ache botuko, otamaeti epaara eye, mpaka anyore accident. Egari yarure korwa keroka, korwa kichauri rogoro, yaikire igaa na abanafunsi, yamanyire koumera egetongo eke, epaara nkorosiwa yarenge gokorerwa repair. Ekero yare gokorwa repair, goika ase egetongo erio ochia koebacha, onyore ang'e egari yamoseirwe oboroso, yasoa gochia omotaro ime. Igo ng'a ase epaara eye ase obweng'e, onye engineer arosie epaara eye enyekore, bono arosie epaara enusu. Ekero arosie enusu, agateba ase ase ande asaregete, tari agwo asaregete, nasaregete na rogoro iga aria, gochia kembu ogende ase naende naende asaregete. Ebara onye erosigwe yonsi, torasaba oyominto gavana Simba Arati, anyare koba aminyoka bwango amanye ebara ase yatigarete korwa moino iga enchiri eywo anyerusie ororo enchiri eng'ao asoe ase ebara eye, atoroserie ebitongo ebi bitigarete ororo. Iga ninga eremo iga, aba econtract okorosia epaara iga iga bakabeka enusu bagatiga asande ebitongo bire oo. Bono tori paara tobwate iga omokungu oito ntobwate okorokwa Janda Saidi Janda. Togatwara omo MCA oito ere tari kohusika namang'ana a paara eye erami eye ne highway. Bono Omo MCA Janda, omo MCA Poi, chipara nchire iga chisaregete iga mpaka eremo iga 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 ekisani onye koba kera rituko. Ntoteti abana baito bakwe igaa. Tware gosaba Yeso oyo, motoigwe eserekari eye ninwe mobwate chibesa chiaito, mogotoa usuri chiaino, ninwe mogotorusia chinguru, twachandekire mono sana. Naende eye nengaki gose nkare enga accident yabeire eremo igaa, eremo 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 kera rituko. Totageti igo, totete tomanye buya morosie epaara eye iga ne highway ekogenda mpaka Nairobi, ekogenda mpaka Busia, ekogenda mpaka Migori, gaki please nasabire, oyokoigwa aigwe, abagambi aba mobwate chibesa mwatoibeire gose mwatoibeire bono.